Школа тузы уғаа хынығ, полған на кӱн наа пілістер ағылча. Хайзы пасха пірее классха парча, прай ниме пілдістіг, пірее туста сидік тее полыбысча. Мында тізең ӱгретчілерге прай тирең пілістерін, устарын кӧзіт пирерге кирек. Полған на ӱгретчі олғаннарға сағызын читірер полып, аймах чоллар тапча. Мында паланың оңдайы, хылии даа санға алылча. Кызластағы ортымах школаның хакас тілі ӱгретчізі Фаина Майнагашева олғаннарны пос тілін ӧтіре оңарарға ӱгретче. Чахсы чоохтанмазалар даа, сӧстернің пӱдізін пілерге киректір. Музыка ӱгретчізі Виктория Бурнакова оолағас-хызыҷахтарның чайаачы оңдайларын тилідерге кӱстенче. Олғаннар пу урокта чахсы тынанып, кӧңнілерін кӧдіріп алчалар. Хайзы чайаачы кирекке сабылып, аалдағох музыка школазынзар ӱгренерге кірібісче. Кызластағы школада сағам 247 олған ӱгренче. Ол санда 55 оолағас-хызыҷах Хойза пилтірі, Картоев, Тӧртес ааллардаң чӧрчелер. Оларны кӱннің сай автобустарча. Пу наада школаа уғаа чахсы сыйых, наа автобус пирілген. Пу автобус, ну, действительно иділген, кізі тартарға иділген. Тігі иргі автобузы хатығ полған айлы. Мынзы ам чымчах чӧрче. А тігізін экспериментально ба хайди сығарғаннар и хатығ полған ол айлы чӧрерге. Суунда удурарға вообще палаларның істілерін сайбада кирі, ниме итчең. Хойза пилтірінең не 32 пала чӧрче. Автобус 22 ле орыннығ, аннаңар ікі рейс идерге килісче. Наа транспортта прай кӧріл парған сыныхтығ тиріглері турча: тахограф, ГЛОНАСС спутник навигациязы. Автобустың чарыдылчатхан чӧрізі 1 часта 60 километрдең аспинча. Хысхада ааллар аразындағы чоллар тузында арығлалча. Че Хойза пилтірінде пір тахтаҷа чӧрерге хорғыстығ полыбысты. Пушлах засыпали, анда оймах полған, андар машиналар килзе хаппарчалар, тігзер, ікі машина кире тӱсті пу чыл. Наа автобусха олғаннар уғаа чӧпсінчелер. Кӱннің сай нинҷе-нинҷе километр тобырза даа, чол оларға аар пілдіртпинче. Пу автобус уғаа сіліг, мында соох нимес, хайди тігі автобуста полған. Наа автобус пу килген, піске тееннер пу аны пристёгивать хайди. Тігі автобуста піди это, пристёгивать полғабыс. А мында? А мында хайди сумкалар одевать полчабыс. Картоев паза Тӧртес аалларзар сала ырах парарға. Алнындағы чылларда аның кічіг чуртағҷылары Кызласта интернатта чуртап ӱгренгеннер. Амды олар іҷе-пабанаң хада ибде полып пілістер алчалар.